Hea ülikoolipere, täna on Eesti Vabariigi sünnipäev. Me tunneme uhkust Eesti riigi üle, me tunneme uhkust ka meie ülikooli üle. Me tunneme uhkust iseendi üle. Enese üle uhkuse tundmine sõltub ainult iseendast. Ülikooli üle uhkuse tundmine sõltub ka kolleegidest ja üliõpilastest. Eesti riigi üle uhkuse tundmine sõltub kõigist eestimaalastest. Kuid selleks, et olla õnnelik, jääb isegi kõigist eestimaalastest väheks. Me ei saa olla üksik saarek ja suures maailmas, elada siin hästi õnnelikult, kui teised elavad halvasti ja õnnetult. Meil ei saaks isegi olla oma riiki, kui oleks teisi meid toetavaid riike. Meie heaolu ja õnn sõltub teistest. Me ei saa panustada ainult oma heaolusse ja õnne. Me peame panustama ka teiste heaolusse ja õnne. Seda, et me kõik sõltume teineteisest, näitab kas või möödunud raske aasta. See ei olnud raske ainult Eestis, see oli raske kõikides riikides. Nii nagu on probleemid üleilmsed, on ka lahendused üleilmsed. Meie üksi ei suuda neid probleeme lahendada. Küll aga peame me tahtma lahendusetesse panustada. Ja meie, ülikooli rahvas, peame näitama selle panustamisega eeskuju. Olgu see siis teadust tehes, õppides või õpetades. Möödunud aasta õpetas ka meid asju teistmoodi tegema, kuid ta õpetas ka rohkem märkama, rohkem hoolima. Kui me seda märkamist ja hoolimist jälle ära ei unusta, siis ma olen kindel, et saabunud aasta tuleb parem meie riigile, meie ülikoolile, meile kõigile. Mulle väga meeldib Eestis. Me väärtustame haridust, väärtustame kultuuri. Juba ajalooliselt on meie kultuurile omane, et tubli on see, kes rohkem ja paremini teeb, mitte see, kes rohkem ja kõvemini räägib. Hoiame oma kultuuri. Elagu Eesti, head vabariigi sünnipäeva meile kõigile.